Grupo 1, 2, 3, cada uno. Busquen a su líder. Empezamos a ¿Líder? No, como sea, no importa. ¿Dónde están los líderes? Iván, acá, Porfi. Busca a tu grupo. José, Ana, José también. José, ya tienes tu grupo ahí contigo. Acá. Yolmen no trajo, no reunió el grupo. El grupo trajo a Yolmen.